السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وأهل بيته وعلينا أجمعين، أما بعد. Sadhâjâ pangasuh pondok pesantren, pangasuh lembaga-lembaga pendidikan Islam, khususèpon guru kita bersama, pengasuh Pondok Pesantren Al-Ihsan Jaranguwan, Hadratal Mukarram Sahibal Fadilah Kiai Haji Mahrus Abdul Malik Baidawi. Yang terhormat guru kita bersama, Hadratal Mukarram Kiai Haji Mukhlas Jazuli. Jhughânan sadhâjâ pengurus pesantren, sadhâjâ panitia penyelenggara pengajian umum dalam rangka Haul Akbar, dhâri sadhâjâna ghuru-ghuruna Kiai Hilman Fauzi sareng sadhâjâ bângaseppona, malar moghâ sè èyaholen èsapora sadhâjâ dhusana. Èparèngana tèngghi pangkat mongghu Allah, kaulâ ajunan sè hadir malar moghâ mèlo barokana. Singkat pamator, karna ondhem, tako' ojhân. Kaulâ langsung to the point. Arè mangkèn dân kaulâ sareng panjhennengngan èpapolong sareng kaluwarga Pesantren Miftahul Hasan kaangghuy sami-sami adu'a'aghin bhâng-nyombhâng bân bhung-nyambhung. Bhâng-nyombhâng bân bhung-nyambhung du'a barokah, du'a maghfirah. Samoghâ kalabân bhâng-nyombhâng bân bhung-nyambhung, kènga'è nèka lo dua kata, bân. Bhâng-nyombhâng bân bhung-nyambhung, karna mangkèn ka'dinto para rabu bânnya' santrè. Bilâ ampon dhâddhi alumni, ta' endâ' nyombhâng, ta' endâ' nyambhung. Dhâddhi panyakèddhâ mangkèn panèka. Alumni pondhuk pesantren ka'dinto ghun duwâ' nèka. Ta' to nyombhâng bân ta' toman nyambhung. Nèka sè sara. Sè ta' patè sara. Ta' patè segghut nyombhâng bân ta' patè segghut nyambhung. Nèka ta' patè sara. Kèng para' cothotta pon. Napa saèna nyombhâng bân napa saèna nyambhung? Para rabu sè bâdhân kaulâ molja'aghi, napa korelasi dhâri nyombhâng bân nyambhung? Bapak, Ibu, nyambhung nèka, tèghâl, Ka', ta' osa, Ka'. Tèghâl ta' osa dhu-ghâllu, kaulâ marè ngènom, pon. Pon ta' osa dhu-ghâllu. Wis, wis, wis. Tèghâl jhâ' bânnè salana panitia. Kèng kaulâ. Napa? Kaulâ jhâ' rèng la dhâ-padâ bân sampèyan, Ka'. Maka bâdâ istilah nyamana Rabitatul Masyayikhah. Mènabi istilah ghuru dhân kaulâ, mon orèng nèka nyambhung bân ghuruna padâ bân orèng ngodâk lajângan. Bâdâ talèna. Dhâddhi, karna bâdâ talèna, lajângan nèka nèng ambât. Bilâ èambât, maka ghuru ka'ènto èstop. Bilâ èstop, barokah bhâkal bâdâ. Tapè mon du-ngaddhuwân bhândhing-bhândhingngaghi ghuru, nèka padâ bân orèng andi' lajângan, lajânganna èaddhu bân lajângan laèn. Maka mon bolana panèka para rabu ta' èpasèpa', Pas ghi' ta' èberri' bellèng, enga' mèyan, ghi' amaèn padâ kènè' kan padâ mèller bân ghulâ nèka. Iyâ, jhâ' la padâ rèng dhisana, Ka'. Ghulâ nèka rèng dhisa, bânnè poton kèyaè, dhâddhi apal mon urusan bab nèka, tan. Jhât lakar ghulâ padâ, ma' kaè bâk bhâlènger ghulâ nèka. Yâ, yâ, jhân sokkor ghuru ghulâ nèka. Pènter ngaghâ' kèyaè burung ghuru. Dhâddhi, mènabi bolana panèka bennangnga ka'dinto ta' èpa-sèpa. Ta' èpa-sèpa ponapa, ta' èberri' bellèng, kan lambâ' yâ andi' bellèng, ngghi, ngghi, ngghi. Lha, nèka mara ara, mon ta' anu, mon ta' sèpa, pegghâ' nèng kita. Kaulâ tanya ka orèng bâr-bâru panèka. Bâr-bâru nèka. Kaulâ tanya ka orèng bâr-bâru. Bâdâ'â mangkènan nèka orèng-orèng sè ghârâ-ghârâ bâdâ kèyaè anyar, dâlâ kèyaèna sè laju kaloppaè. Bânnya' èngghi. Arowa segghut ngaddhuwân lajângan. Dhâddhi nèka segghut ngaddhuwân lajângan. Dhing-bhândhingngaghi. Maka dari ka'dinto, kaulâ bân panjhennengngan ka'dinto jangan sampai ada diisi oleh orang lain di hati kita. Guru kita siapa yang mengenalkan kita kepada Allah. Jadi slogan adagium bahwa "Laulal murabbi ma araftu rabbi" itu jhâ' ghun kakoca' malolo. Pas sampè' nyerressep ka ro'-berro' tètètta, paham lagi. Jadi, ada kalimat, "Laulal murabbi ma araftu rabbi, laulal murabbi lama araftu rabbi." Jhâ' sakènga bânnè tang ghuru, jhâ' sakèng tadâ' pendidik, "Lama araftu rabbi, ma araftu rabbi." Engko' ta' kèra kennal ka tang Pangèran. Dhâddhi, kaulâ bân panjhennengngan sè mengenalkan kita ini kepada Allah adalah guru. "Man lam yakun lahu syaikhun fa syaikhuhu syaitan." Sapa orèng sè ta' andi' ghuru, yâ ghuruna sètan. Ghi? Mangkana kaulâ bân panjhennengngan bâdâ pembimbing, bâdâ pendidik. Apa Nabi Muhammad itu ada pendidiknya? Bâdâ. Sèra? Malaikat Jibril. Èpakon sareng Allah langsung. Yâ, jhâ' rèng ghâruwa para rabu pajhât la orèng. Jhâ' sakèng jhâ' mon Gus Iqdam ghuru jhâ' dhekinganè pusat lakar. Jhâ' bhâkinganè pusat, jhâ' orèng pusat, jhâ' ta' nèng tèro, Ka'. Mon kaulâ bân sampèyan kan bânnè rèng pusat, rèng kampong. Bhender, ghi? Orèng dusun. Dhâddhi, bâ'-abâ'ân ka'dinto kodhu kennal kepada guru, terus kemudian guru kita yang akan mengantarkan. Loh, ini loh yang disebut dengan, "Man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman, sahhalallahu lahu bihi tariqan ilal jannah." Kan begitu. Ini loh yang dimaksud. Sapa-sapa orèng sè ajhâlâni sèttong jhâlân, sè è jhâlân ghânèka jhât nyarè èlmo, maka orèng panèka bhâkal èpaghâmpang, sahhalallahu lahu. Lahu kan dhi' man, bihi sabâb èlmo nèka, thariqan ilal jannah, èpaghâmpang jhâlân kaangghuy maso' sowarghâ. Anapa? Karena ada yang membimbing, ada murabbi gitu loh. Dan murabbi nèka berrit, ya. Ma' berrit, karena murabbi ka'dinto melanjutkan tugas Allah. Karena diakui atau tidak, bahwa proses belajar mengajar itu bukan ada sejak pada Nabi Muhammad, tapi ada sejak Nabi Adam. Dalilnya apa? Potongan ayat dalam Al-Quran, "Wa 'allama Adamal asma'a kullaha," keluar. Lerres, ghi? Yâ, makè la ta' ngartè, la lerres. Wa 'allama ka'dinto fi'il madhi, noro' wazan fa'ala. Ka'dinto para rabu bâdâ fa'ilah. Fa'ilah èngghi Rabbi, Allah jât. Ngajhârin pasèra, wa 'allama Adama. Ngajhârin pasèra Allah, Adama dâ' ka Nabi Adam. Objeknya, muridnya pasèra? Nabi Adam. Isi kurikulumnya apa? Al-asma'a kullaha. Madrasah nèka amma? Sowarghâ. Mangkana ghuru nèka berrit. Mangkana jâèpon Dâ' emma' abân yu. Jhukemmè, èngghi ghâllu, èngghi pon, èngghi. Èngghi ta' napa, èngghi, èngghi yu, èngghi ta' napa yu. Baju kemmè. Iyâ, tèmbhâng bâ kalowar dâri jârèya.